Masana bwino achewa nonse komanso ngakhale omvera. Poyamba monga masiku awiri apitawa munaona kuti pa internet panali zochitika zingapo, kuti panali interview imene Job Chakaza anandifunsa mafunso okhudzana ndi mmene mtundu wathu chimene uli pakali pano komanso tsogolo lake ndilotani. So ndinapita kumene kodi kulankhula zambiri zokhudza history ya Achewa, kuti ndizoona kuti history ya Achewa anthu anayipindapinda pofuna kukwaniritsa zokhumba za munthu mmodzi. Ndiye panali zinthu zambiri zimene zinachitika kumene koko, ndiye kudabwa kuti anzathu akuchefo apita kumene kukaletsa, si khoti limene linaletsa yayi, koma ndiwo amene anapita kumuuza Job Chakaza kuti asapange announce program imene yokhudzana ndi Cruise 5 imene inenera kuuluka dzana pa Sunday komanso ngakhale Monday dzulo. Mawu anga kwa Achewa nonse, kwa ine ndichitenga ngati chipambano chifukwa Cruise 5 imene izibwera, imene ibwereyo ikhala ndi mphamvu kwambiri chifukwa anthu samadziwa bwinobwino kuti asosola anali pa Cruise 5. So panopa ndiye kuti khala ngati sopano ndiye andipatsa ma followers ochuluka amene afuna adziwe choona chake. Ndidziwitse mtundu wathu wachichewa kunena kuti titha kukangana koma sitipeza china chilichonse cholowa koposa kukhala pasi ndi kukambirana. Ine ndinene pano moona mtima kunena kuti sindikuopa chefo, sindikuopa kagulu kena kalikonse ka anthu kamene kangakhale pena pake ndikumapangana kuti ayi mwina sosola timugwetsa motere. Anzanga amene tikuchita na movement komanso ngakhale gulu lina lilonse limene lokuzandiza Achewa yeniyena amene amafunira dziko lathu zabwino, ndinanena kuti ndisanayambe zimenezi ndinayamba ndakonzeka. Ndiye sindingapange zinthu osakonzeka yayi, kutero kuti ndakonzeka kuthupi komanso ndi muzimu momwe. Ndiye munthu amene azikhala mwina ndi maganizo kuti atipanga atake asosola, ndapulumuka ngozi mwina zoposa 7 muchoka mu 2024 kufika 2026. Palibe chilichonse chimene chingakhudze moyo wanga. Mkati mwanga mwa moyo wanga muli wiring imene iwo sanga ikhudze yayi. So ndichenjeze pano kuti mafumu bwerani, musapusitsidwe mwajeredwa ndalama kwa nthawi yayitali mdziko muno ndi kagulu ka anthu kamene kamakasiya ndalama ku Zambia popanda zifukwa zenizeni zimene akukasiya ndalamazo, ndipo ndalamazo akazitenga amagawana mnjiramo. Zimene ndalama zije zikutengedwa kwa munthu osauka kwambiri amene ali mdziko muno, amene amamva ululu wakulima. Nthawi yakwana yakuti Achewa tikhale pamodzi ngati mtundu. Komanso bungwe lina lilonse munomo lokhudzana ndi zachichewa tero kwene ndisamve kuti bungwe linake lutolera ndalama mmakukamu kumene kuti likupititsa ku Zambia. Zimenezo zatha, ndipo zakhalanso bwino kuti iwowa apanga chiganizo chakuti amakaletsa ku Zodiac. Ndiyeso ndawuze kune kuti function iliyonse sapanga, chifukwa ineso ndizika chiletso every function imene afuna apange. Ndikangova ndiye kuti azingowuzana mkanyumbamo kuti kapanga zakuti koma once akangopanga announce ndiye kuti ndika chiletso ku court, chifukwa iwowo sangapose gulu limene lili mdziko muno lochuluka kwambiri. Ndinenetseso pano nena kuti chefo atsatire iwo khadakada ndaula ku court, apite ku court akatsate procedure, chifukwa lawyer wanga chicho sanapanga 14 days imene anene kukapereka defensive alephera kupanga zimenezozo. Inatha 4 months now. Ndiye iwo ntchito sakayokeka chiletso ku court moti iwo alongoso chimene anakekira chiletso ku court ko. Ndiye palibe nthawi yonena kuti azinkanda ndene nditati ndipite ku media houses amene ali mdziko munomo. Iwo sangakwanitse kuti every media house ineli yonse kuti apa sapite nanga pano ndikulankhula pano iwo alipo nanga ndiletsa nanga upeze chinthu chikulu kabe. Ndiye nkhani imeneyo yasiyana ndi zimene zimachitika makedzana. Pakali panopa TNT tsatire zinthu zimene zingathandize mtundu wathu wachichewa. Ndikutsimikizireni program zathu zimene tili nazo. Choyamba
tikufunitsa kumtenga mchewa amene ali kumudzi kuja amene wavutika zaka zochuluka kuti iye uja moyo wake usinthe posatengera anthu andale koma iyeyo ngati mchewa amene ali mdziko munomo nthawi yake yakwana yakuti mchewa kumudzi aone kuwala. Awala bwanji nkhani ndionena kuti paje tikubweretsa ndi bungwe limene ya CDHL limene tifuna tikhale ndi factory yathu ya fertilizer komanso tikhale ndi university yathu komanso tifunitsitsa kuti mchewa pamene akamakhala mmoyo mwake wa tsiku ndi tsiku tizika ndalama zathu tikhale ndi banki yathu ya ife yajewa azikayika kumeneko ndapeza kuti maujeni timchongola dzanje kaya kangongole pa mtengo wovomerezeka. Komanso tikufunitsitsa kuti ana amene akulephera skulu m'midzimu koma ndi anzeru amene ajawo CDHL iziyatha kumalipirira fizi ndi kukhala ndi achewa ophunzira kutsogolo chifukwa pakali pano pamene zinthu zilili sitingadikire munthu ochokera ku Zambia kuti adzauza achewa kuno ku Malawi kuti sukulu ndi yabwino. Ine ndili konkuno ndiye ndikuwuzani kuti sukulu ndi yabwino. Komanso ndikufuna kuthetseratu zinthu zimene zakhala zikuzunguza anthu makamaka milandu imene ili m'makhoti. Ndilengezenso pano kunena kuti achewa si nkhani zonse zimene tingathamangire ku khoti, pali nkhani zongokambirana ngati mtundu. So bungwe la chefo ili kwa nthawi yayitali zedi lakhala likungopusitsa anthu kumadyera anthu m'midzimu kuti yayi mlandu utere mpaka kufika panopa nkhani zathu zikadali mchipwirikiti m'midzimu. kunyadira kugwina moyisangalalo amene uda bishop ampingo menewe bishop Chigombe pamenepo pali pemphero la nsembe timvetsere zimene zikuchitika pamenepo ndi ansembe ndi mwini wake Makewana agogo achingala kutsogolera ndithu komanso anamwali ochokera kwa Senior Chief Kaomba kuti alandire anamwali ang'oma tiyeni mulandire Kalonga Kaomba tiyeni tipereke mpata perekani mpata tibwerereko anamwali
nagana bano nagana mchuno mokasimana pigira nagana rieni nagana bano nagana mchuno mokasimana pigira nagana rieni nagana bano nagana mchuno mokasimana pigira nagana rieni nagana bano nagana mchuno mokasimana pigira